Ase egati y'abamenyi naboigo aba MCA korwa ase ebunge ya Bobasi besokia rituko ria rero na gokora okorobekana kw'omorembe ase bakomochia chimbwa chimbe kobwatika korwa ase omochumbe o South Mugirango Silvanus Osoro anene kobwatikana negekore ki'obosagani ekiaba gekoenekiwa ase amatuko a bwango iga ase ebunge ya South Mugirango chingaki omogavana bw'ecounty ya Kisii Paul Simba Arati achiete kobwatuka chibasari Nigo bagikeirie egekora ekio na kogania amasikani koenekigwa gose omochumbe Osoro koenekia buna nkorora gose nkomosikare omogavana bw'ecounty ya Kisii na korigia enchera y'okobwaterana ere goikerania amagenderero ase abamenyi b'ecounty ya Kisii. Oroboti oro ase oboikeranu nigo twariganeire nomoriki oito Mildred Momanyi. Kobwatekana ne chiburaburu echi chianegetigwe ime y'ebunge ya South Mugirango ecounty ya Kisii ekiaeta chingaki omogabana bw'ecounty ya Kisii Simba Arati arenge koenana chibasari nigo bono aba MCA korwa ase ebunge ya Bobasi amo nabamenyi b'ensemo eyio besokire na kogikeria egekora ekio. Gokwana ime ya Nyamache chingaki bare gokora okorobekana kw'omorembe Nigo batebire buna tibari gochia gwancherana okobwatanigwa kwaye omogavana amo nomojumbe o South Mugirango goika obekirwe biara ase koreng'ana barabwo, nigo ekageire buna nere orentete chiburaburu echio. Siku ya leo tumekuja hapa kwa sababu ya kuandamana, maandamano ya amani ambayo mimi kama mtu na wenzangu kutoka Bobasi tulitoa notisi wiki iliyopita, tukaelezea maaskari wa Nyamache ya kwamba tumekasirika sana na ile eh, kitendo ilifanyika kule Bogrango. Mheshimiwa Simba Arati alienda kuachilia basari kwa watu ambao wanahitaji usaidizi ili waweze kupeleka watoto wao shuleni, lakini Mheshimiwa Osoro Silvanus ambaye ni MP for South Mugirango alikuja pale na watu ambao walikuwa na mabunduki wakarusha marisasi. Ere tware gosinikiza eserekari yaito ya Kenya eh, ebwate Osoro Ajibwe amashtaka, ekiagera takarete abanto gocha go disrupt a peaceful gathering yarenge gokonya abanto baito ba Gusii. Eki nakio kiagera twakora rero amandamano. Abamenyi b'ensemo eyio boigo nigo barorekana kogikeria eng'ana eyio ase obororo obonene, aase bagania egetambo keria okoimokigwa. My friend Osoro, we are warning you. Onye togocha abagusii bonsi amabera, We will, we will have you hand in hand, omonto hu omonto, na to. Arrest Osoro. Tumewapea wiki moja, kama hamwezi arrest Osoro, mjue hii Kisii si Kenya. Bori iga, omonto oyo okoruta arati risasi riaete ensemo, inki atari kobwaterwa? Onde nomosikari ore county commander amanye amang'ana ayio. Osoro twamokanire ochaire buna intwe ababasi, otokoreire bobe, eye nentunda ya gatato. Nigo boigo basabire eserekari enene goetera ensemo y'oborendi Kithure Kindiki koenekia buna oboene bwanyorekanire aase baria banyorete chingoma. Hiyo kuambiwa kama ukweli sisi hatufai kuishi hii Kenya. National government has not said anything about the incident that happened in South Mugirango. Bwana Simba Arati is the governor for Kisii County. He was elected by 274 members of Kisii County. Ni sisi tulimchagua. Yeye ndiye alichaguliwa na watu. Yes. Kama mpendi sisi tunampenda. Bono rero twataka kobekera pressure eserekari yaito ekoragwa na William Ruto na Inspector General of Police na CS Interior Kindiki twataka komoboria ng'a omosike Osoro narorekane okoruta amasasi ase egavana yare korwa chiform ekere tware korwa chiform chie bursary ase South Mugirango goika ng'a ward. Nkosaba ande nkoborie, ninki gekogera osore ere atarabwatwa baka bono? Ase chingaki echio nigo bamochia abanyanyimbo ase okobaturubania chingaki babwate okorobekana kw'omorembe, na nigo barire eira y'ogochia korobekana kera eiki rituko ria Jumatatu onye egetambo keronge gegochia koirwa. Sisi tulipoamka asubuhi tumeamka tukaambia watu wetu tutakuwa na peaceful demonstration. Tuulize serikali ikamate yule jamaa anaitwa Osoro awekwe ndani. Hatujakuwa na fujo, watu wetu hawajakuwa na fujo hata kidogo. Tumekuwa kwa barabara tukiandamana, hatujaharibu mali ya umma, hatujafanya makosa yoyote, na demonstration iko katika katiba ya Kenya. Tunataka kuuliza wale askari ambao wameturusha hii marisasi wakome kabisa, na saa hii tunaingia kwa barabara, tunaingia tupambane na wao mundu kumundu. Badala ya askari kutuacha tuandamane kwa amani because we had pro, peaceful demonstrations. Tumetoka Itumbe tukakuja Nyamaje, hakuna kitu yote ambayo ime, e, imefanyika. Tukifika hapa Rionyego, maaskari wamekuja wakaanza kurusha live bullets, vile mnaona hapa marisasi. Na vile wanataka kuua Simba Arati, sasa wanataka kuua ma MCA wote wa hapa Bobasi. Na hatuwezi kubali. Mujaribu kurusha masasi kama hii, tutashika askari tuweke ndani sasa. Koripoteria egetaseni kia Ndizi TV, Mildred Momanyi.